Yeah, Mad Voodoo Virus production. Reperi sa sela. Šta ti je? Pičku materinu te. Dobrila opet sjeba. Oh, bio samo če. Ej, skreni ovdje i probaš mi oput za njivu. Jebe. Ti si budalo što brineš, mi pederi smo najsrećniji. Ja dam tebi, ti posle staviš meni samo 2 prsta, ima sreće da skičemo ko prasići. Skve! Opusti se čile, život je pred nama. Pusti rep. Aman, sjebo si radio. Ma boli me kite, ja bacam rimu, ti prati men. Kuda, svuda, čuda, luda, češam ja sova, 2 uda, moja muda, a mi je fazon, imam češam ja. A posle ko? On, prilivate, nigde lada nema, au, nema lada, to me nervira, Pazi na to! E, molim te, Čile, drži ga, samo jednu sliku, molim te. Dobra. Ej, Čile, pa ovo je isti Dule Gvozdeni. Šta radiš? Ma daj, Ratko, nije Dule, nije Dule, koji će Dule kurac ovdje? Nije to Dule, Veseli ko usran golub, hoću se slikam sa čovjekom. Up, ajdem si, nemoj se stidiš, dođi se slikaš s nama. Oki, doki. Kako ono na engleskom kažu? Sirci. Ma beži bre, neću neko da me vidi, ja se slikam s Duletom. Pazi kako pričaš o najvećem reperu. Dule je zdrava. Duki. Koji ti je kurac? Jel. What's going on? What's up, fellas? Idi bre uplaši. So bitches, you can't recognize Mad Voodoo Virus. You know me, hip hopper? Dule, pa mora te oboli. Ratko, ti si me zapričao i udarili smo čoveka. So you got something to say, bitch? Ćao, te si. Spit in the mic, but you guys hip it out, but do that. Dobro si. Odvoli me s mesta, ide me u matru pičku. Ej, Ratko, kaži mali. Pera, Šika, Mika i ja u kusu ti stali. Stali. Je li Dule ima mali? Dule, nema mali. Ja hoću da i meni stavi i da skačem kao mali zeka. 1, 2, 3. Ratko bre, to ti si stvarno peder. Aha. Ako ga stignemo i stavimo u džip, hoćeš da budeš srećan. Porunaš. Da. Molim te, Čile, stigni da čekaj. Molim, stigni. Before you fall down, you know those shit yourself to making money for one day. Listen to your heart, what I have to say. Freakish rappers, always give me, do you wanna test us? How I can test? It's a lyric on the track, side set of the best. Lyrics with you, kill him and I'll smash you the ass. Pozdrav.
your chances. You forgot what really poppin'. Hip-hop We is. haven't been here for the longest time. Holla.